sesar sinami. Risampuna wénten minakadi tel pangandikan Ida sakadi asapunika. Sapunapi raris sugra pupulun mangda ten keni cakra wibawan Ida, Ida Hyang Betara Ida. Riantukan Ida Hyang Betara Indra nunggalang adnyana sabda baidep. Boya wénten tios wiakti jati. Murdana sané maksud bulan peteng pedek. Riantukan Ida Hyang Betara Indra Brahma wiakti nunggalang adnyana. Jeg pramangkin wiakti tedun sabeh kabinawa pisan. Riantukan tedun sané mawasta sabeh punika. Jeg pramangkin geniné punika padem sakadi jati muda. Salanturipun sané jagi uningayang. Riantukan sabeh sané kabinawa punika. Irika mangkin kanyudang wiakti ring tengah segarané. Ring segara Muluk-muluknyané sané matambun irika. Raris makasami kanyudan irika ring tengah segara. Jagat Dayu dadi mula. Risampun tedun mangkin sabeh punika runtuh ring pertiwi. Jeg pramangkin jagat Dayu sakadi jati mula. Ical lesu. Arep raksasane. Risampune ngudeg sane mawasta Segara Susu. Jeg pramangkin, pramangkin ical indik peson para didiung. Dewa Ratu Agung. Raris lanturipun sane jagi uningayang para ditya lan para raksasa, para dewatane. Jagi nglanturang boya wenten lian punika ngudeg Segara Susu. Segara Susu. Ratu, ngiring sane mangkin lanturang karyan. Riantukan segara sane kabaos jimbar punika sue pisan sampun kaudeg. Toyannyane buket gati. Napi kemawinan titiang purun matur sakadi asapunika? Riantukan segarane sue kaudeg, jeg pramangkin toyan segarane. Dewa Ratu Agung, butek, butek makasami. Dewa Ditya sampun kenyah. Ring kanyekan sakadi asapunika, malih titiang jagi nguningayang para dewata lan para ditya kenyel peson makasami. Hyang Wisnu raris Risampune nyingak kawentenan para ditya lan para dewatane. Ida Hyang Betara Wisnu malih ngruntuhang kel wacana. Ane ciri Ih, para ditya lan para dewatane diajak mulia. Manahane jani ne satmaka cihna, satmaka ciri medal ring saluiring wenten irika ring tengah segarane. Asapunika baos Ida Hyang Betara Wisnu. Suwud jani. ané jani nyang para ditiané, para déwatané ajak. Duaning suba cirin lakar medal irika ring tengah segara. Nah suud malu muncul ané madan ngudek Segara Susu ditu di tengah segara.